S ucekkuḥ almi d tuyat, yettawi-d ubeḥri, armi d-tewt agiṭar, teččur d tuɣac n tayri. Ssakaḍ ufarur-iw, teččureḍ-t d lemḥani, neffeɣ nekk d umeddakel-iw. Ẓer d maḍa k-ixdem lxir mi ineqq ifrax deg tasif, atni. Am netta kan keččini. Atni, atni a sidi d ijeǧǧigen iquren, baqi mazal ferxten. Atas, ma sidi-agi ẓrif. Ad k-d-ihder ba, ad k-d-ihder cwiṭ ḥala-agi. Acuɣer i ixeddem akkagi? Deg leɛnaya-k, ad k-d-ihder cwiṭ. Netta d mmi-s i yuktar-agi. Stɛelmeɣ. D acu lfayda i yesɛa tura mi ixeddem akkagi, yettabi tisiwaḍ i ifrax, atan. Ifrax yessexdam-asen, atan. Ma yesla-d Rebbi ad yeččeḥ, kagi seqqer ma yesla-d Rebbi ad yeččeḥ. Deg leɛnaya-k seqsi-t, bɣiɣ yeɛni wagi ad k-d-ihder acuɣer. Atan yak d ameddakel-iw, d mmi-s ɛemmi, mi seqsi-t-id, seqsi-t-id. I tura acuɣer a Murad i tettabaɛeḍ akka imerga waḥed n cehrayen-agi, neɣ ma ruḥen ad ččen ini weḥlen, ma ruḥen, ma usan-d ad swen ini weḥlen. Axaṭer ula ḥedd ikerfer-wi tettabaɛem. Seqsi-t ma ur d-tenniḍ ara acuɣer tura. A sidi, dagi cukkeɣ ad t-iḍfer mi ɣer l'Europe. Seqsim kan iman-nwen. Ha? Tebɣa ad tseqsim iman-nwen imi tellam txeddmem akkagi, atan akken i xeddmeɣ. Acuɣer tura i ɣ-teffɣeḍ akkagi ccebbakin-agi, neɣ ur tent-nessin ara akk zik-nni? Ur tent-tessinem ara kan, kksen-asent, d ayagi. Ur k-yettɣaḍ ara? Ha? Ur k-yettɣaḍ ara? I kenwi yettɣaḍ-iken imaren? Yettɣaḍ-aɣ. Uma k-yettɣaḍ-iyi. Yah. I tura gmi teddiṣ ad tixeftin akkagi d llazuq. S ixef-ik ma ur ɣ-d-tenniḍ ara acḥal imerga i teṭṭfeḍ. Wellah ma ẓriɣ. Xaṭi, ini-aɣ-d kan à peu près. Acḥal a Ḥmed? Waḥed n 300 akken, neɣ 200. Wellah waḥed n 200 akken. Acḥal? 200 akken. Waḥed n 200? Iḍelli tenniḍ-iyi-d 300. À peu près 300, 200, ẓriɣ ara. Ha? 300, neɣ 200, tura ma ad tɣelṭeḍ, ad tɣelṭeḍ deg 100? Ay, teẓriḍ mmi-s n ɛemmi Menṣur d acu i s-yenna? Ini-as wellah ma ẓriɣ waḥed n tlata. I tura asna ifak akk umergu-agi ur tendemmeḍ ara? Ndemmeɣ, acu ara ndemmeɣ? Ha? Acu ara ndemmeɣ? Deg leɛmer i k-d-fkiɣ akka ad tḥesbeḍ timegraḍ neɣ kra kra, neɣ? Ẓriɣ timegraḍ, ẓriɣ belli mačči d timegraḍ. D acu-tent ihi? Tagi d la chasse, tagi d lpliter n lɛebd, wa d aṣeggad, wa d aɛegwam, wa d apicheur, wa d ayagi i yellan. I widak n lebḥer, maɛlic imi ttɛebbin ccebbak tiqenṭar n lḥut? Maɛlic? Mačči d la nature tinna? D la nature. Ih, tettekksemt-tt, tettettet neɣ tettettet? Ntett-itt. Bas, i wayagi umi d lɛali-t umergu-nni, imi t-ntett. Lukan ur t-ntett ara, ur iṣliḥ ara akkit, i wacu ad tprotijat tura kečč ma ad d-hedreḍ fell-as? Ih, bṣeḥ atan ad disparaître. Qerqer acuɣer ur tettnadiḍ ara fell-as ma ad disparaître? Acḥal tikkal imqerqar-nni neqḍaɛen akk ur ten-neẓra ara akk. Acu ad d-teqqareḍ ara wid, c'est un espèce d'espoir. I tura ɣur-k ad d-tekkreḍ akka ad ɣ-d-tewteḍ tura, nesteqsa-k-id kan. La, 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 ça fait partie de la nature, neɣ xaṭi? Amqerqur? Yettɛici, yella les microbes i itett, yella lḥaǧa i Mais atan winna mačči, tsemma ur d-yewwiḍ ara. Ur iṣliḥ ara kan. Point. Amergu ntett-it. D'accord, tagi tamezwarut ur iṣliḥ ara. U en même temps, il est, mačči zeɛma, tsemma yewweḍ-d lawan ay gar ifak neɣ, tfehmeḍ? Ih, mačči d lḥaǧa, ma d amergu jamais ifak s la chasse a Ḥmimi. Acuɣer? Ilindi ur nettṣdad ara, ulac amergu t-iṣdad yiwen, ulac ur d-yusi wara. Non, mais ad nini, par exemple, keččini teṭṭfeḍ 300 imerga. Ad récupérer. 150, ad nini, par exemple, 150, 150 seg-sent, ad nini, c'est des femelles. Par exemple. Tura 150-nni, même ttarwent sin tlata, on va multiplier akkagi, sin kan, hein. Ana, ad nini, ad rwent 300. Mačči deg 300, 300-nni ad rnunt, hein? Mačči deg tagi kan. Mais atan tura, atan amergu, meḥsub. 300 les femelles, neɣ 150, mais llant tigad ara d-récupérer annect-agi ad rnu de plus, axaṭer ur d-nettṣdad ara nekkni 1% deg wayen i d-yusan. 1% ur t-id-newwi ara akk s lɣaci, deg wass lexbar neɣ xaṭi. 1%. Amek 300 keččini, tura llan, nekkini dagi ẓriɣ kter n 300 imerga, neṭṭef-d sin. Snat ṭṭfeɣ 20, ẓriɣ 1000. Segmi ten-ẓriɣ. 20, rnu-d akk le territoire-nni ṭṭfen-d, ad nini 20, 20, xemsa medden ṭṭfen-d 100, neẓra 1000. Jamais ad tesneqseḍ deg-s keččini, ad d-iban belli tesneqseḍ deg ṭṭir, neɣ deg umergu, neɣ deg yilef. Ilfan ad ruḥen 2 ans, 3 ans, ur tzerreḍ ara akk ilef deg le territoire-nni-nneɣ, ur ad tẓerreḍ tiqeḍɛa deg taddart.